Mabot, ano mabustik namin. Wala ka pinagupot sa ambon mo. Eh, naman. Nag-5 grams. Oh. Ano, Igor? Ano, Igor? Oo. Magandang hapon po sa lahat. Pasensya na po. Thank you po sa lahat. 18 million in the house.
Bi, okay na di, Bi, oh. Saksakan. Thank you. Bakit wala dyan button? Siguro na set. Check ko mamaya, ma'am. Baka di lang na-set ang join button. Bakit wala pang join button? Palipad pwede. Ewan ko. Meron bang membership dyan, ma'am? Makikita ba dyan sa inyo, ma'am? Pwede naman siguro magpalipad. Thank you po. Thank you, Ma'am Jean. Hindi ko pa kasi makikita, Ma'am Jean. Dito ako sa likod, nagtatago. Yung laptop doon sa loob. Oo, ma'am. Baka hindi pa mama set up. Mamaya, ma'am. After this, ma'am, i-check ko, ma'am. Ma'am G. Ma'am G support. Salamat. Salamat po sa inyo. Wow, 20M. Mamaya, Ma'am G, i-check ko, ma'am. Baka di lang na-set. Salamat po sa inyong lahat.
Hello, Ma'am Bell. Thank you, Ma'am Journey support. 22M in the house. Bell Mix TV, thank you. Ay, wow, Ma'am G, Ma'am Journey. Thank you so much sa palipad. Thank you so much. Thank you sa 21 million in the house. Wow, to the support si Ma'am G. Pwede ba 50 million i-cash out, ma'am?
Grabe, ang ingay. Nagtatago ako dito sa kusina. Kasi ang ingay-ingay ko. Hello, Ma Melody Shorts Music Game. Thank you po. Thank you so much. Alam ko ikaw ang nag-set up. Wow, Ma'am Guli, Ma'am Gulyangers, thank you so much sa palipad. Salamat po. Ma'am Melody Shorts, babalikan kita mamaya. Ma'am ha, don't worry, noted ko na po yan. Ma'am Ann, maraming salamat po. Thank you so much sa inyong lahat po. Solid Dreamers, thank you so much. Yes. Kantahin ko ay. Kantahin ko. Bye ko po. Pabakal ka na. Busog pa ko dala. Gupot sila tanan. Ano sila? Ano lang yung mga concert na? Thank
thank you so much. 21 million in the house. Mom Jen Mix TV, thank you so much. Thank you so much. Mom, it's me Rakitera. May kasama ako dito. Maganda. Thank you so much for Kaya watching. nahihiya lang siya magpakita ng hitsura. Kaya later na lang. Thank you so Wow! much. 24 million in the house. Wow. 24 million followers. Thank you for watching. Ipakilala ko sa inyo siya, si Ma'am. Kasama ko dito, maganda. At saka sexy. Soon, pakilala ko sa inyo. Pakita namin yung bougainvillea namin. Bougainvillea? Yeah. Maganda. Basi matula ang akong signal. Kasi matula signal ko makadto ka Ay, to. wala yung signal namin. Wala. Oh, say that. The dreamers, thank you so much. Mapa-member na sila. May dollar sign na ako. Thank you. Watching. 25 million viewers. Thank you for watching and supporting our Lutong Bahay. Lutong Ilongga po. Lutong Ilongga. Wow. Karon pa lang na ako na-check, ma'am. Ano, walay button. Thank you, Ma'am Ann. Na ikaw ang nag-set. Thank you. Antay, wala naman siyang nag-set sa ako na. Tanan-tanan. Kamusta na to sa sulo sa obraso ba? Yeah. Sigaw ang ano kang taon ka man? ano kanta. Kanta ka daw sila ng cellphone. Wala na ano, sound. Wala sound. Parang hindi man pa na si PR. Kakanta kami ni Ma'am. Kung maputi na ang book. Oh, sige. Mas-search ko doon. Ma'am Bell Mix TV, thank you. Sige, kanta. Kanta sila, Ma'am. Go. StreamYard, kaganda niya. Kahit maputi na ang buhok. Kakanta ka rin, Ma'am. Kahit maputi na ang buhok. Puti na nga eh. Na tayo'y matanda na. Sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko. Makuha mo ba kaya? Ako'y agkan at yakapin. Hindi kita. Hanggang sa pagtanda natin. Magtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang bubok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng
sandali. Kahit maputi na ang buhok ko. Na isang lyrics. Ano? That's all. Thank you Ay, for amo lang to. listening our golden voice. Yung Golden Voice, wow, 26 million in the house. Thank you so much. May backup singer ako dito. Yeah. Si Ma'am. Thank you, Ma'am Angel. You're welcome. Ano kaya? Keep supporting our live. Si Ma'am. Opo, Ma'am. Thank you so much. Thank you. Wow, 31 million in the house. Thank you so much. Thank you so much. Views. Sige, kanta ka ta. Nagustuhan nila kanta ta. Oo. Oo, 31 na. Oo. Bihira, magka-31. Anong kanta mo ka naman? Oh, sige. Ang Tagalog na ka. Request. Basta kasama kita. Kasama. Oo. Hindi ka sige. Hindi ka makanta? No. Sige. Mas relax ang tindog mo. Stop ko kayo ako 5. Ano ma'am? Stop ako 5. 3 o'clock ka lang. Dingdong Abansano. Hindi. Ng... Hotel. Pero Leyan. Kaya sa ganito. Sige. Kaya ta na. Lucky. Try ko lang mo. Oo, ah. Try hard. Sensya na kayo ba? So, twins tayo. Ma'am Relivi. Hi, Ma'am. Hello, baby. Relivi. Thank you Hindi so ka na ba dun, Ma'am? much. Carpenters na lang tako. Oh, sige, sige. Ay, ang mga ganito paborito. Yan Carpenters. muna. Yan muna. Oo. I want plus the day. Hello, Ma'am Monster. Thank you so much. Ma'am Goli. Opo. Thank you po. Lahat at our current carpenters song. Go. Hello, ma'am. Day after day, I must face a world of strangers where I don't belong. I'm not that strong. It's nice to know that there's someone I can turn to. Always care, you're always there. When there's no getting over that rainbow. When my smallest dreams won't come true, I can take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. So many times when the city seems to be without a friendly face, a lonely place. It's nice to know that you'll be there if I need you. And you always smile. It's all worthwhile when there's no getting over that rainbow. When my smallest dreams won't come through, I can take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. Touch me and I end up singing. Trouble seems to up and disappear. You touch me with the love you're bringing. I can't really lose when you're near.
my friends have forgotten half their promises. They're not unkind, just hard to find. One look at you, and I know that I can learn to live without the rest. I found the best when there's no getting over that rainbow. When my smallest dreams won't come through, I can take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. When there's no getting over that rainbow, when my smallest dreams won't come true, I can take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. Hi! Thank you Hi, for Sir watching, Sir Michael. Awit. Hi! Ari na kami sa likod-likod ah. Thank you, 28 million viewers and followers. Thank you so God much. bless us always. Enjoy lang ah. Enjoy lang. Congratulations for the promotion and for the retirement. Wow, thank you so much, Ma'am G. Ma'am Journey to a Helpful Life. We got 98 pa ta, ma'am. So, Congratulations, Oh. Sir Awit. Goodbye, tension. Hello, pension. Ano pa gila to? Ano pa get? Ng Carpenters kaya pala. You. To be in love. Ah, open naman. Sige, sige. Hindi lang. Ang tawang kaya ko sa sinulat. Ah, okay pa. Thank you so much. 27 million in the house. Hi, Ma'am Mary Celine. RN, thank Hello, you. Ma'am Mariceline. Thank you for watching. Us. I need to be in love. Kabalo ka na na. Yes, kaya. Oh, eh. Mga nubot tingog. Ano na kanta sa mga Oh. Ay! Gugmay, gugmay. Kaya, nakita mo? Yeah. Ay, guys. Kaya pa? Mangita, tagal siyang Doon, gumigang. takot-takot na lang. Try ko rin. Oo ah. Hindi ka kungko? No. Yeah. Sir Awit, galang tawag siya ito. Galing. Sir Awit, congratulations. Please, lechon. Ah, sigurado. May ka Sir Lechon na yan. Duwa sila ni Sir Ling. Ay, mga sensilyo na iya. Sakala na ni Sir ya. Why, na yan makatandog ya. Makot-makot siya naman ta. Tiyawan, pagkansang. Hello mga ma'am, gaano ka mo dira? Shout out ka mo dira. Hello, followers. Hello. Buwas maluto naman kami sang Ano nga ito? Naluto? Ano lutoon na Uy, buwas? off. Buwas? off na akong buwas, pero makaon ko din. Ano naman ang kayuhan, buwas mo? May storya, kadi bala sila, ma'am. Itutog na lang ha, chika kasi. Hello guys, anong gusto nyo nga topic? Raise na Kanta kami ng topic. Kay Kanta ng- nasagto namin. Shout out. Munda gali sa Galantaw. Kanta ta? Mga taga-diin sila, ma'am. Halo. Nung Luzon, Visayas, kag Mindanao. Hello, people Kag of outside the- of the Philippines. Outside of the Oh. Philippines, Luzon, Visayas, Taiwan, Mindanao, Hong Kong. Taiwan, Hong Kong. May taga Baguio pa kami na. Wow!
Bago ka namin. Tapos ang klima sa Bago, cold. Mm-mm. Sa umabugnaw. Kung mawala, mabalaan Kung mo. magtig-ululan, ma'am, amo na siyang mahambal na mabugnaw. Sige lang, si Pero- ma'am na siya Maricel. Ano na siya Marcel. ng Ilongga man na siya. Din kasubong yung Mama Maricel Davao na si sa ma'am Davao. Maricel. Tigdoloria na da, ma'am. Mula pa. Hi, Miss Ann. Thank you so much. Hello, ma'am. From Taiwan. Hello. Ari kami din. Gani, alams ko. Ari lang ko sa balay namon. Very supportive. Giniya si Mama Maricel. Yatanan niya Thank you niya for yung mga alagad. Your Kaya niya support, ginano niya Ma'am Marcel. Malagaw kami ta sa Davao. Tapos ma'am, sa do ka namin, ito nga view, din to gali sa Davao, ma'am. Kung may bukid, sa mga kagdaw may falls. Alam mo na. Bayo sa Gatambay lang live. sa live ni host kay first live niya. Thank you, ma'am. First live. Cold ma'am. na tubig, ma'am. Kay Nandi. Tuwa ko sa bahay ko. Thank you, ma'am, sa support kay Ma'am Rosalie. Kambal na kamo kung saan mo. Wow! Wow! Ano? Bakasyon. Kain ng tingo ba? Hindi kami ano, hindi na palisuon. Kaya may signal, bala. Sige, ma'am. Ma'am, bala kami kung pwede na kami ng kalib. Katsay, basta hindi na bala mga tuyok-tuyok, how? Gintry ko na kayo na. Gintry ko na kayo na, nagtuyok-tuyok. Supportive, gini ang ako nga mga upo diri sa office. Oh, Ariong, may bagong background. Backyard gardening. This is our backyard. This is a petchay. Amo niyang ginaluto ni Ma'am Rosa, igalutong bahay from her garden. Backyard garden. Tambok-tambok, no? Mataba pa sa akin. Kay busy ng sked. Ma'am, soon ma'am, makabakasyon kita kami sa Davao. Magdungan lang tayo ni Amon leave. Sabong hindi pa kami pwede ka-leave. Sa Davao, bakasyon ta, ganun, hindi matakadungan din. Airplane. Kung pwede, Davao. Sa Davao ni si ma'am. Namin sa Davao, ma'am. Dami doon. Durian Festival. Ang tourist spots dira sa Davao, ma'am. Okay na na. Maganda din si ma'am. Ay, di ka na sa sapon na mo yan. Kinanton nyo na ang ako. Ay nga, tinungtong niya na sa lamin na hindi ka na pwedeng August. mahusan. Amo ni siya nga amon nga ano, Ano ni sa bungas ang balunggay. bunga sa balunggay. Pinapagulang niya, kaya mo naman na itanong niya, no? Amo ni sa amon garden. Oo, ma'am. Kadamo, tourist spots sa may Davao nami, ma'am. Basta may nakita ko, ang buti search ko August, pa kay lang, ma'am. Kadayawan. August din ang Kadayawan Festival. Festival sa Davao. Kapit na lang, ma'am. August. Saan mo live? Ako niya, June ba live ko? Ako July. July pa. Napakawayan kami. Sorry. Mapawa si Palay kami. Sa kawayan, floating cottage. Sa kay Yormi. Kay Yormi? Oo. Na ginagaray kami kita ni dasumbulan na ang mga kabatchmates ko since elementary high school. Karon nagresked kay ang amon nga classmates nga duwa sa Holland kag ang sa Amerika mapuli sa June 3.
Sa lingiya mauna-una, gid kamo. Nagala, hulatan mo na lang kami para isa na lang. O sige, hindi pa ta. Kaya siyempre, makalas kita sa expenses. Siyempre, Hari huya namin, man na sila. naglakat ko namin. Kapag balay namin, sa Davao. Sige ma'am, makakadto gid kami sa Davao, ma'am. Kanami, ano namin kung ano before. Sa tina niya? Sa Davao, nasa. Ano nga lang niya? Ang buta na nangangalan yan sa course nila daw mag-search. Ano, there's nothing. Ano? Raw. Amo nang ala na Niagara Falls. Ano na eh? Oo. Ala na eh? Lalo ala na Niagara Falls. Balaw. Sa tiin na. Pag August, damo prutas. Oo, ma'am. Harvest season. Hindi na mamang August. Bisan diri sa amon, ma'am, sa part sang La Carlota, La Casiliana, damo naman rambutan. May durian, sa Durian. Raal. Oo, sa La Carlota. Ano ba gani? Ng durian. Lansones. Lansones, ma'am. Amo man ang season sang harvest. Ang kilo sa nagligad tuig 120 no 180. 180 ang malo. ang malos Malansones. tapos ECG farm. sa ECG farm tapos Magustin. Mangustin Paul. ay hindi ko gawa no sang santol Kapaas. ko ginaya ko ginaya kay balam sang una sang kamay ko dito sa Braguak dala nakakaon ko. Tapos sa dukadlok pa ko kay ano pa ko bala, pahog pa ko bala sang lula ko nga magkaon ka muna, matubo na sing mutyan. Aliso. Di wala na ko kaon since gamay ko. Wala ito siya. Kanami, saan ka naman yung Ma'am Rose? Thank you. 30 million in the house. Thank you so much. Thank you, 30 million in the house. Wow, 31 million. Thank you, Ma'am Journey. Thank you so much. Journey to Healthful Life. Thank you for your help. Supported ba? Supported. Yung sinunya sa amon niya. Ano lang kami? Lucky 8 lang kami. Lucky 8. Look at this plants. It's very healthy. Nay, nagali kami, 9. Oo, kaya nagdugang isa. Ika pilala niniga ka days. Ganun man. Do. Wala pa ni mga 1 week na. 1 week na yun. Wala, hindi ko rin naspayan yan, no? Kaya napabayaan One week siya yan. sa pagpanaad. Anong organic farming nga siya. Namin, si Ma'am Forbes niya. Kagapo na rin isa. Yeah, every Nag-mix day. na sa, Nag-mix na sa sang animal manures. So, ano gani, ng soil kagang, ano bala, rice hull. Kaya mo na din pang ano, yan naman daw. Yung pang silo, yan naman daw. Nagtanom naman siya. Next month, puro harvest yan na ni. Taba-taba, bala sa uparado sa likod, do. Sa likod. Tira, diba? Sa likod. Hilid. Look at, gahangin. I-cast out na to na. Gahangin, di sa mo. Super hangin. Sadya lang kami din, ma'am. Gahangin. Kung nagapanago, kami din, ma'am, journey sa likod. Gahangin na din mamudulos hangin, di sa mo. Hi, Maureen Mediana. Thank you so much. Hello, Ma'am Maureen. Shout out. Thank you for watching. Ano niya? No. Naging slice, ano? Haraw. Mga ano na siya, mga laya. Mga laya-laya. Parang sapon na rin naman di sa munyag na naman sa Yeah. Gardener. saya ng grand palms. Ano oras po? Ang oras ngayon dito, 3:15 p.m. po. 3:15. Today is Wednesday, April 24. Philippine time po. 3:15 Taga saan po kayo, PM. Ma'am Ren? Ma'am Maureen, taga saan po kayo?
Kami po, dito kami sa Visayas, Negros Occidental. Mabuhay! Hello, mabuhay Philippines! Ay, Miss Universe, nagkasundulan. Thank you Thank po. you. Main channel niyo po ito, ma'am. Ma'am Oren. Mamurin. Bisitahan kita mamaya, Ma'am Oren, ha? Thank you 28 million viewers and Thank you so much. so 14,000 likes. Dito cold, sir. Hindi na to cold. Why na? Dito po tayo ngayon sa garden namin. Ang taba-taba na ng garden namin. Parang Pwede na ni sa tsaka- maano, pwede na ni sa ma-harvest. City of sa Smiles. sunod-sunod. Wow, malapit Wow, lang pala tayo Oh, City sa of isa't Smile. isa. Oo, Bacolod. Nung nakaraang Ano kami, ma'am, sa municipality kami, ma'am. Ano lang, 30 minutes, 1 hour. 45 minutes. Mga 45 minutes from San Enrique to Bacolod City, ma'am. Ara kami doon sa Panaad Ligad, ma'am. Panaad Festival last week, ma'am. 1 week kami da. Ang damo pagkaon ay, no? No. Damo Hindi pa man. ako. Ang damo. Damo tao. Damo pagka kung may nagbakal ka. Kada municipality, siba may ara sila nga exhibit, no? Mm. Kasi ano gali nagdaog, Miss Panaad? Victorious. Wow. Alak sila na, wala iya ka, ano, ka white place. Top 10. Dala siya sa top 10. Nami, how ka pa? Kapansa. Butanan daw halos gwapa. Ma'am Bell Ma'am Mix Bell TV, Mix thank TV. you. Hi po, Ma'am Bell. Thank you for watching and supporting our vlog. Our live. Our live. Sa amon, hindi kita matubuan. Kay Duklay, bala amon, duta, wow. Magdi. Magdi. Kakalaw ay, di kaya, ah? Para namin, oh. Animal manure. Mami, din ako na animal manure, no? Sa tingin ka mo nagkuha Sa dito sa kay Tito. sa Martin. Yeah. Tito Martin. Kaya na magkuha dito, libre lang. Yeah. Ito, hindi napakal, no? Stakeholder. Supporters. Ito na sila. Hello, Ma'am Bell TV. Ma'am, thank you. Bell 2. Ang Bell 1 and Bell 2 isa lang yun. Sana. Supportive din sila. Thank you for your Pasalamat support. lang po. Pasalamat lang po. Nakakadto ko sa team nila. Thank you so much. Thank you Kim. so much. Naka-avail kami sa halo-halo. Ma'am Buddha Budanang, Nang. thank you. Hello, Ma'am Buddha Nang. Thank you for watching. Kaya subong kuro ko dito sa tiyak. Gakurorino tagtamay, No, no? I can manage. How to manage stress. How to manage stress? Kadlaw lang. Smile. And Kadlaw lang. let's stress you. Problem you. Ingat pa nga daan. Ay, nako. Grabe. Pila ng hit index subong man? 42. Argay! 42 hit index ngayon dito sa Negros. Negros Occidental. Imagine, 42 bawal magbawad sa init ngayon. Drink more water. Tapos may balita kagabi, nabasahan ko. Stroke. Santa Barbara, duwa ka teacher napatay sa heat stroke. Yeah. Aluoy. Muna. Do. Stroke.
Dapat mag-drink more water. Water. Okay, dyan. Be hydrated. Be hydrated. Dehydrated ka dapat. Hydrate. Dapat hydrated. Mind free. Thank you, 28 million in the house. Hello. 28 million. Sa balay, bala mag-live. Basta mag-live ko lang. Hala, kuntiin ka lang, may nagahulag-hulag. Dito ko na. May gahulag-hulag na. Ako niya bulak. Dito ko na gina-focus. Nalingin ulo. Yung nagalantaw. Kaya kung hindi ko isaylo-saylo, galaw. Hello, Marga Moreno. Ay, Ma, Marga. Thank you so much. Ma'am Marga. Hello, hello. Nagano ko lang eh. Pabot ko na sa balay. Kutoy ko. Kagabi. Kalipay ako kagabi. Yun yung una ko pagkapon. Kulit. Pagabot ko sa balay. 4:30 to 8. Nakubala. Nagabot sa balay kagabi. Sino ko ba si ako pa ni mahinos ang mo nagamba na ko daan kay Banabis nga mabakal mang Ros. Pag-abot ko ready, nag-idjata dati. Wow. Oo, agsalang na lang ko sa kasirula. Pag nag-slice ang panakot. Ready na, natinuan ang isda. Wow, it's very fast. Hindi, dasig lang. Pasko Paskul, bukol ako. Taon-taon. Okay. Thank you, ma'am. Later. Ingat po. Ay, Bye, Ma'am Ma'am. Mom's Journey. Masugat na si ma'am sa iya nga anak. Hanakis. Hindi ka mapod sila? No. Karon na ka mo? Wala ko nagkapod yun. Balay mo. Hindi ko sabihin balay mo. Wait, ano yung sa ano niya? Dira, I don't care about them. Ano ma-learn? Wala ko, para Mapod sila. yeah. Hindi sila magka-go. Oo para maka-experience ng I'll be there. hanggang dira man lang na sila. Hindi man sila upod sa ibang Ano sa Dog TV, nice. Sunod si Manalay naman nga group. Doon madugang. Daw, Ma'am Shirley. Wow, 31 million in the house. Thank you so much. For watching our live video. Live lang, live. Live. Napuli si Sir. I Iya don't sa lakyan. know. Thank you for watching, everyone. Kada naman ta. 28 million views. Thank you for watching and supporting our live. Nakanta-kanta. Nakanta-kanta. What is our Dalaga mong sa aircon? Oo, pala diri kita yaw sa tubang no. Hi, buta na. Mom, thank you. Hello, Ma'am Budanang. Wow, 30 million in the house. Thank you so much.
Thank you for watching. Asa pa ko pa. Kanami, gusto mo Kanta ta? halo. Oo, bala. Since managuro pwede na ni Marvis ta? Amo na kita sa yada, hindi na madugangan. Yes. Tuba-tuba sa no iba ni Hello, gani. Mama Maricel. Iba ni gani ginabutang na sa tubig, no? Kanami, pahulong sa ice. Tubig na may Hi, ice. Sir Sachi. Thank Sachi. you. Hello, Sir Sachi. Good afternoon From po. Hello, Wow, India. from India. Hello, Thank sir. you Thank so you for watching much. us. Yes, pa-jacket. Okay po. Sis jacket. Paano I-add mag-jacket? as administrator. Administration. Hello. Hello, Sir Sir Rafsal Ganago. Ganago, thank you. Thank you for watching. Administrator ng message. Anong jacket daw? Nang para sinawala, nara. Hello, friends. Every time mag-live, nara na sila. Okay po. Later po, Sir Sachi, I will Hello visit your from Washington, channel. D.C. Wow! From Washington, D.C. morning, Thank good afternoon, you. good evening. Sir, I will visit your channel later. Thank you so Shout much. out from Washington, D.C. Thank you for watching 3 million, 34 34 million in the million. house. Yeah. Marisol Mama Maricel, Mats. 34 million na. Thank you for supporting our vlog. The Ilongga. Lotong Ilongga channel. Ilutong Ilongga channel. Thank you so Thank you much. so much. Hello, Mom's Journey. Thank you to 26 million viewers. Makanta ta. Yeah, what kind? Select the song. Please select the song and we sing the song. We sing Mom's Journey. Ang favorite ni Ma'am Journey, Miles Away. Miles Away. Paalahin niya nga ay sound. Yes, hindi ko kabalo ni Ma'am. Bring Me Back. Miles Away. Miles Away. Ito yung I've always been afraid. Miles Away. Ano? Hindi ko kabalo. lang try ko kung kabalo. Try mo lang. Try ko. Good. Hi, Ma'am Cherry Valde from Baguio City. Thank you so much. Okay. Kay Ma'am Lisa. Hello. Okay. Muna laro ang Yeah. Ano? Pero baka hindi ko makaano. Sige lang. Ang gusto mo lang mo lang Hindi ko pala kanta, Ma'am. ano. Friends are for. Ano ganun na? That's what friends are for. Friends are for. That's what friends are Sige. for. That's what friends are. Ito ka naman. Medyo lang po. Chicken. Ay, liwat. Hi, yours. This is Howard. Hi! Hi, Ma'am Goli from Baguio. Ma'am Sangayan.
Ano na? Hello Eh, ano na po. to? Hello po. April 26. April 26 to? May 3. To May 3. Ate, sige, message ko sa karon. Ma'am, ako no August 20. Ano na sa akin? Dahil ko pa Sige, makabis sige. Dula ang ako na naman. Dula ang sa kumpais lang. Ano na nun? Nag-radio? Sa pais na mo? Sa PES niya? White, Wala order. white pa man. Why order? Nang ano ay, i-send ko sa ako na eh. Ang data ma'am. Oo. Para karon ma-check Mom's ko. friend mo? Ha? Mom's friend Ayan. na. Sa signal na. Oh, never. Hello. Hello guys. Welcome back. Sorry, wala. Ikot na. Mag-vlog ka na. Sa upload. I don't know. Let's see. Let's see, Mom. Hello. Wala ko pa. Ito ko doon. Basta. Ito ba yaw? And I never thought I'd feel this way. And as far as I'm concerned, I'm glad I got to say that I do believe I love you. And if I should ever go away, when you close your eyes and try to feel the way we do today, and then if you can remember, keep smiling, keep shining. Request the only one. Sige ma'am, try naman po. Mamaya. Can always count on me. For sure, that's what friends are for. Oh, harang. Through good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Nasunod man sa For good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. then the only one. Kaya, The only one. Well, when he came and opened me, and now there's so much more I see. And so by the way, I thank you, oh, then, for the times when we're apart. Won't you close your eyes and try? These words are coming from my heart. And if you can't remember, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for. In good times, in bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Ay, thank you, ma'am. Thank you, Ma'am Marcel. Thank you so much. Only one. The only one. Only one. Ano yung Hello, only? hindi ko nakasulo, ma'am. Try ko lang. Only one. Trying hard lang kami dala magkanta. The only Para the one. only one. Oh, the only one. Ano siya? Ay, Ma'am Golyang. Let me tell you now. Ay, No. Alam, Ma'am, sorry, Ma'am Maricel. Hindi kami marunong. Parang ididip Ano lang, na Next arara. Thousand miles. Hindi, makuha ka ba no? Sige. 1,000 miles. The guy block.
Starring. Ay, Diyos ko. Hindi ko nakabalo. Balo. Hindi ko kabalo. Ano na lang atang kantahan? Pangarap na bituin. Pangarap ko ay Wala. at sa habang panahon. Hindi ang pangarap na bituin. Nabla kay Sharon Cuneta. Hindi. Ano itong lyrics? I'm a monster. The Mama monster. Youngers, thank you. Hunger, salamat. Pangarap na bituin. Ang kabalo mo magkanta, pero we'll try kami. Yes. Buka din na itong kanta na. Bakit ko po na ka? Hari-hari. Para na bitin. Ang hirap na bitin. Saan? Sa mga sulok ng langit na magtatagpuan, kapalaran din natitikman, sa pangarap lang na masdan, isang lingon sa langit at isang hiling wagas, malitaw lang kislap, gabay patungo sa tamang landas. Unti-unting mararating halangitan at bituin. Unti-unting kinabukasan ko'y magniningning. Hawak ngayon, tibay ng damdamin. Bukas naman sa aking pagising, kapiling ko'y pangarap na bituin. Hi, Ma'am Ann. Ma'am Isang Marcel. sulok ng lupa, may kubling nalulumbay, nasanay sa isang kahig, isang tukang pamumuhay, isang lingon sa langit, nais magbagong buhay sa ating mga palad. Nakasalalay ang ating bukas. Unti-unting mararating kalangitan at bituin. Unti-unting kinabukasan ko'y magniningning. Hawak ngayon, tibay ng damdamin. Bukas naman sa aking pagising, kapiling ko'y pangarap na bituin. Hello, the monster. Oh, Ma'am Maricel. Hello, anong ginagawa niyo dyan ngayon? Hindi, maya si Ma'am Marcel, ano naman sa ato na nasa sa nakya. Sikat. Sugat mo siya. Thank you so much, Ma'am Marcel. Thank you po, Ma'am Maricel. Ma'am Youngers, Ma'am Monster, Ma'am Ann. Hello, Ma'am Hi, Anne Ma'am Mary. Thank you. Thank you to 22 million viewers, 19 million viewers, and 15,000 likers. Alas 4. Ano ba? Hindi pa man siya robot. Ma'am Or.
1 hour. 1 hour. Si Sama. Isa. Sige na, Manila na na. Sa Pampanga. Di wala. Sa uya-uya pa. Dalubong naway pa. Ay, mapasummer pa, buwas. Dalon sa summer. Dito ay lubong. Dito pa sa dalon. Summer. Maupod na sila doon, ma'am. Hindi. Ini. Ang iba na wala. Di mo ning kalipayan sa mga oldies yan. Asusa! Asusa! Lupyo-pyo. Amo na po, papa ni mama mo. Hindi, patay na itong papa. Mautog na naman. Sa Manila, sila gaya. Ano yung lamon to the max, oh. Ito ka. Lamonis. Galamonis kasi. Ay, at least, no, healthy pala. Hmm. Salam. Kagustuwi. Hello. Ay, Bisaya Mix Vlog. Thank you so much. Bisayang Mix Vlog. Ayan, holding. Wow. Supports. Thank you sa supports. Namili ko. Ano ko ba yun, ma'am? Ha? Oh, pwede. Dali. Oo. Hi, Ma'am Raketera. Thank you so much. Thank you, Ma'am. Umalis na si Ma'am. Nag-iisa ako ngayon. Tapusin ko na lang to. Mga 1 hour pa, mga moms. Ay, 1 hour and 30 minutes pa pala, mga moms.
Capture Tamagos. Hi, sir, your host. Thank you so much. Ay, hello, ma'am. Isuri bar. Thank you. Ay, okay po. Mga 1 hour and 30 minutes back po, ma'am. Ko init-init na sa phone ko.
Ay, init paghihapon.
Ano na? Tanong mo. Balan ko kini mabalik mo. Nagtanom. Ay, sus! Abi ko talong, magulang. Hmm. Pagkalabuti daw, balik mo. Pwede man diri sa babaw sa topo. Ah, ganyan. Di ba naman kita yung bunga sa Ay, galing. magulangan. Hmm. Magulangan. Saan na to? Dami na yan. Kagapon to hindi mix lang, maging pang ubos mo na to. Ay. Init ang cellphone ko. Galit minor. Yan. Ay, just yung dabon. Habon lang na, no? Marunay, pabilo. Ya, nakita. Ay, Dula ang net ko.